Porche Porche Come porche? Eh? Porche, porchetta! Ah... Eh no, mi è venuta una voglia di porchetta allo spiedo che non... Invece niente Infelice nonna ho spiedo E che è una porchetta, nonna? E che è una porchetta quella che punti per vedere il coso Quale cosa? Stasci E dai, nonna, il coso Via sempre la signora di fronte quando si spaglia per vedere il culo Eh? Stai un po' zitto, sporcazione Ah no, no, ammazza che lenza che sei